Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Karbi Rong Asar Amei Kopili aro pen pherangke amei kepha. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni angkang Tuirong Asar ahem Karbi Rong Asar Amei Kopili aro pen pherangke amei kepha. Chiti achiklo niphai kre-isi arni Karbi Rong Asar Amei Kopili aro Rong Asar Lakeshwar Kathar, Rong Asar Senot Rongphar lapen ari sangho atum pherangke amei kephapon alamthe non Hetjong Paipai achiklo niphai kre-throk arni Karbi Anglong Autonomous Council pen executive meeting kangnipon isi kimi VDC kesengpon ke chokche. Lapen chedondun thekthe pusi Karbi Rong Asar Amei Kopili aro pen lamthe chepaklangpon. Lasi non amat VDC ke chethanponvek nangji. Kalite Karbi Rong Asar Amei pen kaprek asai pusitame dengpon nangkokpo pusi ningjepon. Kedamtang 2016 aningkan Volongkom Aji along Rong Asar Amei atum suri suri armu kachetong along TVDC ke choklo pusi cheparaiponlo. Lapen Vothatlangso Serdihun Aklam along pusitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Rong Karbi Rong Asar Amei atum amei along pusitame chetongdun pen TVDC keseng ke choklo. Lapen Rong Asar atumsi chairman pusitame longpo. Lasi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningripon prapjin pen VDC abang ingthanpondetsi kemeji. Kalite Karbi Rong Asar Amei ahin pen kachesong pusitame dengpon nangkokpo pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Pini nelitum Karbi Rong Asar Amei, Kopili Havar Amei pen labangso channel kelang arat atum aphan nelitum ning kangsam kardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini nelitum labangso press meet kangni nangkok alamthe ke lahelo. Nelitum kedamtang suri hini ra krethrok, krethroksi pen nelitum Karbi Rong Asar atum pu nangchesongbom vangbom nelitum emethang aron pen kachari kachalom Karbi Traditional Village Development Council nangji pu nelitum akemang pen nelitum chesongbom vangbom. Lapen council asor sitame nangkroidunlo chokpo pu. Puvoiphit sitame non ako puthot chu kedamtang Paipai achiklo krethrok suri hini ra ingkoi ra kethom arni Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee labangso isi kangni ahut kacheparaipon thu Karbi Anglong ke thot VDC akimi sengponthupo pu. Labangso kacheparaipon along nelitum Kopili Havar Amei Karbi Rong Asar atum pen nelitum labangke kroidun thekthe. Lasi labangso aphuthak alanglitum kacheparaitang alamthe abangke alanglitum puthot che-withdraw nangji. Che-withdraw te pulote nelitum kaprek asai sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei atum nelitum dak Kopili Havar Amei pen sitame nelitum kaprek kachesong sitame nelitum dengponji. Lasi laso along TVDC alam chethan damlo pulote dopik, pini hala article alam jongsi than dam pulote nelitum dopik seta hala 1954 aningkan pen labangso act along lamthe aphuthak sitame ke-ongdung arat atum abang chinilo, nelitum labangso alam abangke nelitum phurphelo. Lasi nelitum ako puthot puthi abangke lalo TVDC abangsi nelitum nangji, amat la VDC kimi kesengji pu along abangke labangso isi chepapass abangke alanglitum puthot che-withdraw nangpo lapen che-withdraw alamthe pu che-withdraw lo pu chot chokche through social media pen sitame alanglitum chepaklang nangji. Lasi nelitum pini labangso press meet kangni ke lapu-an chotlo. Ex EM Elis Ingtipi ahin pen Tapat hem me kecho atum aphan kerap kapajirdam. Lasonsi Chiti niphai krehini arni akehaipi ex EM Elis Ingtipi arideng donthom hem me kecho atum aphan amethang jongjung ari archim pen kerap kapijirpon lapen Tapat VDP atum ajo keton kelang kejoi kenangji pu aphan torch lapen tangka kerap pajirpon. Lapen halapu akehaipi Elis Ingtipi pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong alongle ke inchi isi ta bang aphan pekponpe lapen give and take aphuthak ke Congress atum pen ke chedondun thekthe pusi lamthe chepaklangpo. Kachetongdun lake MLA candidate akehai Augustine Enghi, Amreng Block Chairman akehai Binro Rongpi, ex EM akehaipi Elis Ingtipi lapen prekjam Congress asong along klembang abangphu abangphi atum chetongdun. Lapen kerap kapejirpon atum aphan lake Rukasen Teron achor Perios Timungpi, Nicholas Timung achor amen Junali Inghipi lapen Barnadas Bey, latum donthom atum aphan akehaipi Elis Ingtipi ari archim pen kerap pajirpon. Tapat pen Barnabas Bey report, Karbi Anglong News Channel. Pini nanglitum Congress ahoi pen nanglitum ladak Tapat along nanghumrilo. Lasi pini ladak Tapat along nangkele pen nanglitum ladak Tapat border aphuthak kopilo nanglitum ketheklo? Nelitum ketheklong ke monit atum asapso kenelo active pu cholo, amethang alongri kacheraiji aphansi chesta iklo. Lapen ke chematha bomlo alangtum alongri, emethang alongri ke emethang chekhang nangji pusi neli dak kecheng ka mane karju along ta arjupon iklo, lasi chinipon iklo neli. Lasi lason thakthak si kadokave Karbi arat atum ta nohok le do seta la West Karbi Anglong amonit atum ke la border along abang ke cherap chetodun nangji pusi neli kadokave aphan ta choningri iklo. Lalo. Nimarli asong ahin pen bepan bejon kabondapon. Hako phisar phusar atum hemrit kachoboche kachosonse aphurkimo langdamsi Chiti niphai 12 arni Self Help Group a-Nimarli asong atum pen bepan bejon chepaklang asai dengpon. Bepan bejon kethek penta hemrit chelangpon thek. Lapen bepan bejon kephir kethak thek ta isi aman apeng do. Lapen arnam si isi atalent ikipilo pule chipudam tame. Penang an atum ke bepan bejon pen loksi hemrit kachoboche kachosonse atum do puvoiphit sitame non ove kimi atum lahai bepan bejon kethek atum nangkombom asonsi Karbi Anglong Thoi Inglong ta thekponlo. Lasi lahai akam ajam kacharliji aphan ove kimi atum kengkam chejorpon pangcheng lonang. Pini chepaklangpon lake isi, Rukhra, hini, Khutum, kethom, Murha, phli, Vothung, pho, Bengcheret, throk, Hijap. Lapen prekjam ason kaipho chintak pen kesoi keret kibu ason chepaklangpon. Tapat pen Barnabas Bey report, Karbi Anglong News Channel. Pini nangli ladak Tapat SGB gaonbura ahin pen labangso la pini Karbi atum hako boche sonse tiripi lapen ke labangso non pini arni abang ke lahai amar atar kevir pate kangbo si itum ketheklonglo. Lasi labangso aphuthak pen nangli non kaboche mi, ove kimi atum aphan nangli kopilo nangli kipuji? To lelo neli pu abang ke, ketangtang abang, aksa sar abang than kanglo, ipi pu, iphi pu abang than kanglo. Itum Karbi Karbak to ku tarun kok tang kok lahai. Karbi kecho si aron tang abang ke lasi pini arni ta puthot. Ove ban atum ta lahai kirim kali. Abinong abang ke non ove kimi atum ta kesi na koi dolang. Lapen itum Karbi aron ke kevir si onglo sitame labangso kepachani aphan. Lasi neli ahin puthot pini arni abang ke non ove kimi ta labangso ako iphi sar ipu sar ba ipi ipu atum abang ke kang akam abang ke nangtum chore. Lapen hormu ta nangtum phere pusi neli ahin pen puthot pini thulo. Ini serkep chiklo 2023. Lake itum Karbi Karbak ako bang phisar phusar, bang ipinchong ma ipinthik, bang ithan bang kimum. Itum Karbi atum ta lahai kibu keret kesoi ahormu chepaklang ni pu. Lasi pini arni abang ke dak inut Congress nathu pen kachepangdun inut sar Binro Rongpi ahem si lahai ahormu paklanglo. Lasi neli ke dak ke Santar Borong lo. Lasi ahormu neli paklangpo lake khangra pulo. Itum ke thenglang. Di thenglang kanghor kachuri kethap adim lo. Labang ke. Lapen thu labang ke Vothung pulo. Labang ke osomar aphan aning kapeme. osomar aphan kapedok kapelang, lasi vuthung nangji, vuthung adian nungbulo lahelo, lake vuthung pulo. Lapen labangso abangke burup, labangke langroi langjeng, ok kachori kachorlam, ok an kethap-i aburup so lahelo. Langthu lake chuhu, la kenangsot lake ha, ako ipisar so abang thanlo, kene an chuhu mane sang keteng-i ta dolo, lapen kene an chuhu mane kove bekrong thap-i ta dolo, lahelo an chuhu lo. Lapen puthot, labangke hemkom hemrei, keche khejim, karkok karphek, so-arlo atum, kene khejim kevar ram aphan bebuk, pu lahelo bebuk lo. Pen paklang islak tumi sivet lo. Lapen labangso abangke lake itum Karbi Longta bepan bejon thek pu, isi paklang. Lasi lake nokpak abe, tari, noke abe, along phong pre pen phanjan. Itum ta Karbi atum ta itum riti si paklangji pu. Lahelo isi noksa lake bepan pu alam abang lo lahelo. Labang ke so-arlo atum ketun kedang. Hijim lai na, longle pine pine rona. Pine la kinu adim sa-ur na pu, lasi bangso thaksi, phule phokok batpo, lasi ingthejir aphansi chuhu pu, ipu lasi, lata chuhu lo. Lapen puthot thu, lake bingchere. Lata thap open pusonsi, osomar aphan aning kepeme, chirong te, bingchere thangse riti. Bingchere nangbu pitha pa, pupo, kisman thekthe sitame la hata kibu thek atum do, lasi pini ke la bingchere ta, paklang re osomar aphan aning kepeme abang lo. Lapen labang ke hu-um. Labang ke hu-um lo. Lake ako itum Karbi Karbak, bang ipisar pusar kethan. Bojar juhat, vo chepon bate, ningkring thi dorap, kachiri kachiphuri. Ong phan u phan vu pon pilang pu um ave te, yong batok jat khapang thot ke aron ave. Lapen kachorkri chepuju, ahin seme, damrap top, de damrap pet lo, lake langso um alongsi vo thapan si lasi, chevek pon jotji. Lake hu-um pulo. Lapen puthot labang ke itum pulo, kutum. Kutum mane labang ke ason dopik, akam pidui labang ke. Ok ta bi ime. Vo kapati pati um ta me labang ke. Lapen, pine han pine hen phoroi dak ta stok me. Lake ason dopik akam kedam. Lata kutum pulo itum Karbi atum sel ke, itum Karbi sel hata kibu, lapen itum Karbi sel hata, isi noksa kachepaklang la itum Karbi. Itum Karbi kachepaklang aron lahelo. Mane so-arlo atum sok kachungkrung, sang kachungkrung, cherep rakna, ba tharlong dona yana pu lake hai kru lapen saphadet si itum puthot toksi, kene inchap ipo pen, lang ipo, cherep rakna pu aphan si cherep pin aphan si labang ke hai kru pu labang ke kasapha aphan lo hai krung lo. Lapen puthot labang ke mora, labang ke arleng kesar bate arleng kethe, chunijan mane man pengro atum, lake mora, lake inghoi aphan kimin, memuchot abang si mora pu pulo labang ke, arleng kethe atum kangni lapen hem rit kachesapha lo atum, hem kachepuche kemesen atum, mane hem memuchot mane, lake lasi mora, labang ta itum Karbi Karbak atum si, lata ako pensi itum ta klemlo pen chomang delek thek kali itum Karbi ta nangthek ulo lahelo, lake mora kangni athai lo. Itum ke hak lingching mila hak long Karbi hak lo lake. Lake sok chebi, sang chebi, bate bojar juhat kedam, bate harijai kedam ta, inghor ponglok nangji, pine kimu thap thot, pine asang thap pon thot, pine aple thap pon thot, lake itum Karbi atum kirimvek ni ariti lo lake hak longso, lahelo hak longso latum ke Karbi atum si klemvek lata. Pang pangthir i hormu, bate sok kangrap i hormu. La ave bate itum akacherap lok suji, la do bate itum thang kacherap ta ave lake. Beleng pulo ke sang sapha lapen sok kasapha i aphe e kapidam aphan kangrap i aphan si lasi beleng pulo ta itum Karbi si ako bata ron bikok lo. Inglong masa keheja, mane kakorom ahut kacheja phong, tomon kangsam kechu-i phen ave adim ke, lapen si itum kangsam kachepilong i. Lasi amen te heja pulo. Si ave lasi heja pu, lahelo heja lo. Lata Karbi si kibu lo, Karbi history along si long pulo lasi. Pini thot thot Karbi atum inut akesar eng abang si buthek pu si paklang lahelo heja lo. Netum ahin ke-ir abang ke Ruso. Mane lake hithi. Kene o lang apethek. Kerot asik punon, batai ke asik punon. Lang apethek ke laso arusi dukreipo. Daksi ok thapo, lake Ruso pulo. Lake Karbi Anglong Ruso. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.